İçki İşler Departamentinin başlığının ısınısı mı? Yani İçki İşler Başkarmasının başlığının nömer 10 buyruğu men Aktau qalasında yani jidil profilaktikalık iş-şarası jürgüzüldü. Sol iş-şaranın neticesinde yani ayasında biz kazı, Aktau qalasında bir neşe akimşilik hukuk buzuşuluklar anıqtalıp yani sol akimşilik sotka joldamızda. Kazırgı uaqtta bizde köptegen akimşilik hukuk buzuşuluk Qazaqstan Respublikası Akimşilik Hukuk Buzuşuluk Turalı Kodeksinin 440-чы бабы. Яғни қоғамдық орында ішке мас күйінде адамның қадір-қасиетіне имандылыққа нұқсан келтіретін күйде жүргендері анықталып, сол бойынша да әкімшілік хаттама толтырылды. Және де Қазақстан Республикасының Әкімшілік Құқық Бұзушылық туралы кодексінің 434-чы бабы. Яғни қоғамдық орында арнайы қоқысқа арнайы орынға салмай, яғни қоғамдық орынға тастағандар. Сол бойынша көптеген әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталып, ол бойынша да әкімшілік хаттамалар толтырылып, сотқа жолданудамыз.